Oedd cool o dregni dyn ni heddiw. Fel arfer, mae'r few yn stunning ffordd yma, yn topia abergeirw, yn cwcio carw. Dyna bach o bone marrow, na i ddanos wedyn beth dwi'n gwneud efo'r bone marrow, ond oli dip, oli lliw ar y carw yma. Dwi'n mynd am y loin neu'r backstrap, so mae'n mynd i fod yn cyd really tendar, mae'n cwcio fo really sydyn, sizzle, hot and fast, fel ydy'r unig ffordd i cwcio fo, neu either mynd really low and slow, so mae'n cyd mor lun, os am llawer o fat yna fo. Ond gynta, di Dolig ddim yn Dolig heb cranberry sauce na di. So, dwi'n mynd ddangos i chi sydd wedi pimpio cranberry sauce fyny. Ti'n mynd gorfod prynu jar o'r supermarket, so mae'n rubbish. Just dos i'r effort, tad bach o cranberries a neu sauce dy hun. A fydd o'n amazing. So, sosban ar y tân. A best y cranberry sauce ydy fi diod Dolig port. Dwi'n cael port da, to mae booze yn gorau fod o dda. A fewn o ni, ia. A to, faint bynnag o port dyn, a to, mae Dolig, dwi'n cael swyd. Oh, mae hwnna'n port actually really nice. Wan ti eisiau'r alcohol o'r port cwcio allan, so reducio fo tua hannar, twod, a tra mae'n reducio, yna'n cael dim bach o flavour i fewn. Eto flavours Dolig, bach o star anise. Cinnamon, ti'n gorfod rwbio fo i activatio'r cinnamonness fewn â nhw. Mae'r alcohol yn llosgi ffwrdd rwan. Fewn efo'r siwgr. Wo, rhaid boeth yma. Mae'r bubble yn dod. Unwaith mae'r siwgr yn byblo, fewn efo'r cranberries. A dwi'n cael rei frozen yma, ti'n methu cael rei fresh yn illa, ond sa'ch chi'n cael rei fresh amdani, ond mae rei frozen yn iawn wedi. Edrych glwyd fi erbyn rwan. O, sdi catch, dwi'n lyfio. Cic bach yn bod dim, so... Chili bach yn ia. A ti'n methu cael Dolig heb clementines. Just torri'n hannar. Ti'n meddwl chi'n mynd fewn, jyst un ffiwsio. Un arall. A ti'n meddwl, dwi'n licio seslen mewn yn cranberry sauce fi, so... Fan ddim, ia. Pinchiad bach o halan yn ni. A ti'n meddwl, mwynhau sy'n dod ar sweetness allan a blas y ffrwytha. Dwi am tynnu'r clementines yma allan. Hwnnw'n mynd yn really nice o'r venison, so eitha nice fo rhywbeth. Just lewch o Dolig, ia. Lewch o Dolig efo twrci chi. Cranberry sauce, bwyd epic cris. Iawn ta, cranberry sauce, done. Yli faint o hawdd o hynna. Wan, carw time. Stêc o'r loin di hwn. Mae'n really tendar, so dwi eisiau syrfio fo medium rare, y ffordd orau fita fo. Dwi'n rwbio chydig bach o olew a halan ar y stêc a'n sticio fo ar y barbecue poeth. Chos bod am lot o ffat ar gyd carw, dwi'n beistio fo bob hyn a hyn efo menyn, rosemary a thyme i gadw fo'n juicy. Ar ôl rhyw 3 munud bob ochr, mae o'n done. Gadw y restio wan. Mae'n essential ti gadw y restio, iawn. Mae'r muscle yma, os am llawer o ffat yna fo, a pan mae'n hitio'r tân, mae'n tensio fyny eitha dwrn, t'wo. Ond pan ti'n gadw o chilio, dyna 10 munud, chwarter awr fo'n restio, so mae dwrna jyst yn agor allan, mae'r muscles yn ymlacio, mae'n absorbio'r juices yn ôl. Woo! Mae'n rhoi amser i fi, cynnesu'r teclyn yma i fyny. A efo hwn, fyddai'n sirio'r bone marrow, neu beth yw ti dal fo'n menyn diw, t'wo. Mae'n insane o flavour yn y bone marrow, ond dwi'n rhan o'n cynnesu hwn fyny. Edrych fel ryw thing off 50 Shades of Grey, ynddi. Dim bod dwi'n fewn, ffotsiap fel o. So, ar efo'r stêc, tapio efo'r juices yma. Peidiwch o byth taflu y juices, so mae hwnna'n liquid gold. Ar efo darna'r bone marrow. Iawn. Croesi bysydd. Straight ar. Yes! A fel ati reit ti. O. A to, mae'r bone marrow yma jyst yn mynd fewn i bob nook yn cranny o'r fibres o'r gren y cyd yma to. Och. Waw! Yna'n digon o hynna. Dwi'n sleisio'r stêc yn ddarna tew, rhoi pinsiad o halan ac yn drislo sos cranberry drosto fo. Dolig ar blad. Yna ni. Carw coed y brenin. Cofi love. Iori in the house, ddech draw Iori. A dwi'n mynd i cael tamad cyn chi ddod. Dwrwch moment fi.
Y ble efo'r un o'r stêcs gorau dwi erioed i blasu.